Kiambo teke no kwa ena onso no kango kongo dentotela mono eno mwana mono eno leke mono eno kondi mono eno tekolo godiambuta godian leke senkento madi ya masamba manga sengenena imono kikilondo ayeza tumbulila mnandinga ya kikongo kyako kyanga ni kyako mbuta kinamvwidi mbuta awe kakaluna mavimpi mono kwaku ngina mavimpi muna lemvo wa mfumo nzambi ingeta ngizididia kampasi voto mokene na kaka ye vatumuna kaka endingeto ya kinkongo ye kinkulu kieto kantinteteto antika itoma kulu sunzudilanga bureau de tidi lukengezi lutomene kunzambe bureau de tidi lukengezi ya ubabaka mene kunanti ya Congo RDC kuna zunga kia Congo dia kati yovo Congo Central muna kifalance vanavatadia kimpese kwa kuna kikilu bureau de tidi babaka mene ya ubevanganga kikilu salu yampo ena salu yambote mpasivo basadisa oyeto nkango utomana vaika muntiza kinzenza ingeta iwawo kikilu idina vo sumbide fulu kiaku fulu kia kino sumbide ndambo ya ino sumbidi kwa kinu ntete mfinda kwa kinu ntete nzanza kwa kinu ntete mfuta kabazibu idi ntete nzilako boke la bureau de tidi lukengezi ya ukikilu beto makulu zibudila enzila zeno mpasivola kotela nga ye vaikila voka tukidio kwa kuna unaye nkubi kiluzako munantovo projet weye enzo akozolele ya kadila ya leka yovo nzo ya hoteli ya nti yovo ya nda ovo immeuble bokela kaka bureau de tidi lukengezi ya ubesinga kusadila kroki munaki falance kroki bevovelangao munaki kongo tuvovele vonkubi kilu kaka ya nzo aku wei kadila yao bevanganga esaluki akina voka tukidio kwa kuna osogi antskotela mese gyaka ya kuyanzo sogi antskotungo wao ya umpeka kadiaka bevanganga esaluki atunge zinjo tela mesa kikune gyaka mpasivo enzo aku ya moneka bureau de tidi esaluyo ya ontono vanga bevanga vomene tela mesa enzo aku wa ufete kotesa umaza kuna lumbu lwako muna nzo aku maza mafete kala kadi maza imoyo idina vo bureau de tidi esalukiokyo yani mpe ovanga nga ukukoteselo maza kuna nkati kwa lumbu lwako voka tukidimpe diako vavana nzoa kuna yao yateka kanti kutomeneza yako wei nkantalu olendi tekele nzoa ko yoyo boke la bureau de tidi lukengezi yani okuiza fimpe nzo batezele nzo mnavonga ye mnaleva kuandi mpasivo bavana kikilu emvuto zinaza sikididi entalu olendi tekela enzoa kuidi navo bureau de tidi lukengezi yani ndioyo esalu kikilu tatoma kyo sala wiziri mpasivo kasadisa unkangwa onto no kumoni kwa kuongako tayoguizana kaka una enzoa kumpe ovo lumbu lwa kunalwa unzoza kunazau ufutila wantu bekalanga ko befitilanga ko enzimbo kanti yekanda utamona vokeluta toma guizana ko enzimbo nge kumonanga zoko nge kumputuka ko kalanga kuntiza kinzenzo kalanga enzo akwatunga enzo kubakilanga zonzimbo ko kanti ozolelevo muntu ankaka wa ukabaka esaloki akina muntu ankaka kanti ko landilango mambo wantu befitanga enzimbo kenda baka enzimbo katuikila bureau de tidi mpelukengezi yani mpe esalukiokyo vanke vanganga kyo dina voboke la kaka tayo guizana bureau de tidi yani kikilondo yo luboke la wantambo te kikilo bena tayo guizana kwani inge tatuviyokelo wa ngizi didiaka munkulu sunzudi la kaka frame color frame color ya ukwe babaka mene ya mpe bena kaka kunanti ya Congo RDC kuna vatadia unantuka vuvanga o frame color ya ubabaka mene kuna nti ya Congo RDC kuna vatadia Kinshasa kwa kuna babaka mene o frame color nkasa luke vanganga
lutomeneza Ephraim Kolo yani nlambi amatona yemteki mpe amatona nlambi a peinture peinture ya belamba ngayo ya mpe betekanga idina vo omenetungo nzoa kuwa wozolele mpasi vo alezi misa enzoa ku konso tona dinange ozolele boke la frame color ya ukikilu bena vana vatadia Kinshasa vana mbanza Kinshasa vava na bene na idina vovo boke leto majuvu la kwa ngwankazi Fredi Muyenge kwetu lendi kubakila ya umo sise batuma kusasi la vokoto kuvaikile kutukumukine ko fulu kingandi okuza kutuwana idina vo frame color ndio yokumoni wonga ko bokela vo wendele kaka mnankumbu ya ndinga zetu ovo madi ya masamba manga sengene na imono ndwayo giamba betuma ku giamba tekela mpe betoma ku tekela etona dia ko vo peinture kuto tekela kikilu betoma ku tekela ingeta tuviokelo wa ungizidi mudiambo kikilu ditoneto vava ntwa diambo dindeto vava mpasi voto amokenena ditadidi yetu akento ditadidi wanandumba yetu akento ndonga ya yetu wana makento ke tukiditondanga ko unanzambi katuvangila ounu kia kituzolele kaka vomaonso no makala kaka mambote munanitu zetu o ekento ya yingi ounu kia kimunagwana kikilonkento una yenitu unakavangilwa kwa nzambi bakete sebena kadi yetu wana makento twa kitukavo gyantikila kuna twa yate kuna zala kya malu ya onto nokutu ya ntsompeka ya tula ya bama yuwauna yetu twa kituka ketukidi tondanga diakako unanzambi kamvangila wandombe kamvangila yakalaka kandombe nkatu fete seme sonkanda nitu nzambi wakete kwa nikamvangila nkatu ketuzoele komfete kwenda vonga nzambi unakamvangila endambu ya nimo kwaku kuna mfuenge kamvana kwa mfuenge koma dibaya dia niki no muamba kamvana katuzolele wauna kutufete kwenda funisa mfuenge ifete funa yetu wana makento tuina kaka ivakuba vakuba tuvuidi yao idina mpe ezingu yetu ke izinga kwa ingi ko ketu nuna kwa ingi ko diamu naki kwenda vati kwenda singi ka kwenda zenge sa kwenda vanga mambo maingi munanitu zetu vo kimbevo unaki yao kimbevo kilombelevo ngava vumo ngava fete zengwa mpasi vo bakatulo nsuni wo kadi kimbevo ekyokyo ovavana diambu diankaka kanti unakadilanga kwa nivo kwenda zenge sa kwa nikake nitu kwenda komeka kwa nikake diambu munanitwa kudina kunadi hauko mpasi kikilu dikutuvanga lutala wawekini okyokyo nitwa mwana nkento itabuko menga mpile yo diamu danki muna mambo ma tula tula tuzolelevo maontono makalaka kama mbote yoyompe kuta yovavila nge mmosiko kanti diuta kwenda vati la diuta kwenda komeke na diuta kwenda zenge seleni tu diuta kwenda kudikila diuta kwenda katudila ele kwa mnanitwaku mpasivo omayakala mamona kelukwenda uvangisila ngako mukuma kya yeno mmosi kanti mukumavo umayakala bamona mayakala manjimbu bambona pasivo yakangilavo tata dia medina yenjimbu pasivo kamvangila ngamana maonsono bosilufwa tuditonda ngantete unatwa vangilwa kwa nzambi mono madi ya njevo nzambi wankufi kwa mekamvangila yamana ditakana yuna kwa mikuditondelanga voyakala zola ke kuzola ka zolela munampila ngeye winina wauvo nkatu
maya kala kikilo mpasi vo kenda kawanana yonkento kikilo kalanga vo yani vo tutadi di munanituani lekwa ya kete inavo ya bamikwa taunzanka kantsuki kwa nikaka yani ke bamika kanti vene kento yankaka ntsuki entala za meso ezala enwa ya onte entulu ya onte ya mana kome kwa ke nadia kaelele kwa kovo tulendivo velavo ndio kikilo ni tukenaya ukikilo yonza ambika mvangila nkatu wow lutala empangieto vanaketa niemeno avo menga meta vaika ngase maza jamdanki munale kwa ya tula akwetu kwenda sukila akwetu kwenda sukila ketukiditondanga kumunakuma kianki complexo munakimputulukezo complexo de inferioridade kelu zolele kuditondako maya kala mayingi kebetoma uvangilanga kovo benda bazenga batulena kyawili kwa mekovo mwana yakala welefua mukuma kyanki nitukaelezenge sakantito eto wana makento ya wakwa mekutukalavo mwana nkento mosi waenda yani untadidi kikilo mono mosi mwana nkento nkwani mwana nkento vo intadidi vo vele kikilo ndio mwana nkento katuma vangwa kanti yani kuna kwa yani kamonango makungunu kamonangavo makungunu manikemena mamboteko ngaka fete kwenda zengi sensuni miakala vana makungunu yani muntu waketekete wakaenda zenge sa ensuni miakala mna makungunu onzambi penanka yangalala kuivava na kafuila wafua mwana nkento ndoye kemonsi kokenzole ko bafuididi muna mambo vo makonda zenge senito yeto honso no tutomene ozayavo onkento tugutukanga gwete wetu vo tunakonda kodi emvuvo muluta mina emvumeto wekutun lekokanga ilengele itakwenda lengele yatemu na kiboba volweke kuna kiboba kyako nani kaze huko kyayaka lake dize huko vo ntulu zankento vozi yeme keno mwana bwazi bwanga nani kaze huko vo onkento vonete vumu kyanene kitukanga munavutu kadi kikilo mpila kyakadila wakala entambo yemalawo vova vonzambi una kwanikavangila nituza kuzakete vutuka nkanti konto yakalotumene ozayavo konto nkento vonete vumu ndutake vaikanga evumu kikituma vutukadi akauna kyakalako kanto yeno wana kewaunako tufite kwenda singika tufite kwenda zengesa tufite kwenda vange mpile yae kemboteko vokimbevo kilombelevo kimbevo gela kayelele kimbevo nsuni wa utukidio favana yovo mpongo vozi saki disayingi kimbevo ekiakina kanti fete kwenda mpekwa yao anguki bavangi sintetevo mambo bana bevanganga otende nge muntu kinotande suni miamina wa misotokanga miamina mifete zengwa kadi zake nevo keminaji akamfuno ko munanito ako zitu diankato dia dina kanchonge suni miakinu kwa nevana fulu dia mdanki evumo wakidita kene kakafiyoti monake wa unako ndolo yendi bosi tusukile mpile yoyo uditonda nge mmoso yakala mpikina ke kuizanga katondele mpile ya ina voke luza yanga huko venema yakala manka kamezolanga ekento yinina yenduta munanitu voke luza yanga huko yeno wana makento vena yema yakala begyanga lelanga endute zazina munanitu zankento
sungula kuti vo kezina kwa ni nduta ko vo zina mpwena zinazikalanga vongange oluekele embele nduta kwa ni za vumu yambula kwani vene maya kala megianga lela kancho yeto wana klendi fangle play klendi kuma kutu kulendi vuatila kutu vana vena yakala dia kukudiamdanki ntoni utamona ntoni zanki endute zazina mukuma kia wana wangutila idia dina vaikile endute zazina kafete kutondele mpile ya ina kanti ndonga yetu ketukiditondanga diakako kia dienkenda ekento ya yetu andombe kyongolo nzambi katoma kutuvanga kancho yetu ketutondanga kaka kumaonso nzambi kavanga kwa yetu mambi kaka mena tufute kwenda singi kilanga tufute kwenda singi kilanga nzambi ova katomene vovanga ko mono bikange nato mavanga sanka umona wele bende semeso makitukaona ngama sinwa wele mana mobende sanzuno ame ukiganga lelanga uko nga ufite kena kino luako kokuna onzuno wele mana tekameswa wasinga makeuta singa madiakako luditondanga mono madia tonde ikuditondanga unayavangilo kwanzani kevena kimako yaniku nakalo munitu ame nkato kevena kimako mono yaniku nakalo munitu ame nkato iwa una kaka nkadilanga iwa une kuditontelanga kiniku nampelele kwa kuvuvavo kimbevo kivangavo yaniku nelle kwa kanti muna kwenda vavi kwa nikaka vo ogwete ya yangi diko mayakala kivanga huko yoyo